Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kembali lagi bersama Asna Teknik Channel. Kali ini saya akan mereview sebuah mesin pompa air dari produknya Sanyo, yaitu dengan tipe PW138C. Untuk kardus yang bagian depannya, seperti ini, teman-teman bisa lihat, tulisan extra strong dan kapasitas air lebih besar. Dan untuk bagian sampingnya, ini tertera juga untuk kapasitasnya, ya, atau beratnya ini. 5,8 kg dan tipenya pun juga dan tidak ketinggalan juga extra strongnya ya teman-teman karena Sanyo ini terkenal kuat ya untuk serajanya pompa air ya dan di bagian samping sini juga tertera berapa petunjuk di bagian bawah ya dan covernya terbuat dari kuningan dan fan covernya itu mudah perawatannya dan suku juga mudah dan tak lupa dilengkapi dengan thermal protector ya apabila panas nanti akan mati sendiri dan kita akan langsung aja lihat seperti apa isinya ini dia yang pertama kita pasti diberi namanya kartu garansi dan buku manual ya Sanyo ini menggaransi motornya ini selama lima tahun jadi cukup lama ya dan untuk buku manualnya sendiri sini terdapat cara-cara pemasangan dan bagian-bagian pompanya -bagian juga terdapat di buku manual dan ini dia PWH138C. Kalau PWH137 dan 136 itu berwarna abu-abu ya. Kalau yang 138 ini ini berwarna hitam seperti ini. Jadi, desainnya atau warnanya sendiri beda dari merek Sanyo-Sanyo yang lain ya. Dan untuk bagian pada cover nya sendiri ini dilengkapi dengan tiga baut dan berbahan kuningan dan untuk bagian atasnya sendiri di sini terdapat dua buah lubang yang satu ini ini buat pancingan ya atau memancing ketika pompa baru dipasang atau mau pertama menyalakan dan lubang ini adalah lubang outlet atau lubang untuk pipa keluar ya teman-teman dan untuk lubang outlet ini berukuran memakai drat sendiri yaitu dratnya satu inci apabila teman-teman menggunakan pipa setengah pun bisa yang penting dratnya yang masuk ke dalam sini itu ukuran satu inci ya karena udah standar semua merek pompa pasti pakai drat satu inci untuk outletnya dan untuk inletnya sendiri ini ada di bagian sini nih dan untuk inletnya sendiri ini juga memakai ukuran drat satu inci ya ini drat ininya satu inci nih bagian dalam nih ini untuk it yang masuk ke sumurnya ya dan ini untuk bautnya ya untuk bautnya di samping kanan kiri dan masih berbahan plastik ya untuk flanknya sendiri tapi udah cukup rapi ya kelihatannya teman-teman walaupun berbahan plastik dan untuk pada bagian samping sini terdapat juga dua buah lubang yaitu ini bisa digunakan apabila teman-teman ingin memasang otomatis ini bisa dipakai ya dan untuk pada bagian ini terdapat tutup atau untuk tutupnya kapasitor ya seperti ini dan untuk bagian bawahnya sendiri terdapat dua buah lubang yaitu di bagian sini ini lubang ini berfungsi untuk apabila pompanya sendiri dipaten atau enggak dikasar geser itu didudukannya ini bisa menggunakan baut ukuran 6 mili atau baut kunci 10 ya teman-teman ini terdapat dua lubang untuk sebelah kanan dan kirinya dan untuk spesifikasinya sendiri pada PWH 138 c ini ini tertera di sini ya teman-teman karena tidak jelas jadi saya perlihatkan yang ada di buku manual atau buku petunjuknya saja seperti ini ini dia dan modelnya itu PWH 138C dan motornya induksi satu pas dan sumber tegangan itu 220 voltasnya dan 50 Hz ya dan daya keluarnya itu 125 watt arus masukan yaitu 1,46 ampere dan jumlah kutubnya dua dan daya hisapnya sendiri itu memiliki kemampuan 9 meter dan kisaran penggunaannya itu kapasitasnya itu 3 sampai 35 liter per menit dan untuk tinggi total 27 sampai 0 meter dan tinggi maksimal itu 27 meter untuk kapasitas airnya sendiri yaitu 21 liter per menit pipa dorongnya 1 inci dan ukurannya dimensinya ini 200 109 kali 169 kali triple 3 mili dan untuk berat bersihnya sendiri yaitu 5,3 kg dan berat kotornya itu 5,8 kg sirkus bekerjanya ini S1 atau counting running dati ya teman-teman dan karena tidak di bisa dilihat di sini saya saya pakaikan yang di buku manual ini tidak jelas ya, kalau di video jadi saya perlihatkan yang ada di buku manualnya, ya teman-teman, dan untuk pada bagian sebelah sininya atau pada bagian tutup dari kipasnya sendiri, jelas dari sana itu rapat ya, seperti ini, cuma ada lubang yang di sini aja, ini lubangnya ada di sebelah sini saja, jadi lebih aman ya, nggak rawan benda masuk atau lebih aman lah ya acaranya jadi ada benda masuk sini berarti sulit ya untuk memasukkan benda ke dalam kipas ini jadi bisa lebih awet untuk kipasnya sendiri dan untuk penyambungan pada kabelnya ini teman-teman jangan sampai lupa ini yang disambung yaitu kabel yang berwarna biru dan coklat saja dan yang satunya tidak disambung ya teman-teman dan kita akan langsung aja lihat seperti apa bunyinya dari PWH 138 c ini

Ya, seperti itulah tadi, teman-teman. Bunyinya dari PWH 138C Sanyo, ya, teman-teman. Untuk harganya sendiri, itu sekitar 500 ribuan, ya. Dan kalau menurut saya pribadi, itu dari suaranya, itu kalau mendengar langsung, itu sangat halus, ini untuk PWH 138C. Ini, ini kekurangannya, harganya ini lebih mahal dibanding dengan merek-merek yang lain, tapi Sanyo memiliki berapa kelebihan, yaitu. Dia menggaransi selama lima tahun untuk motorannya dan untuk suaranya juga lebih halus dan untuk desainnya juga ciri khas dari Sanyo sendiri ya teman-teman. Ini untuk daya hisap 9 meter ya maksimal ya teman-teman. Ini non otomatis ya belum memakai otomatis tapi apabila teman-teman mau memakai otomatis ini tinggal pasang saja di bagian sampingnya karena sudah ada tempatnya itulah yang dapat saya sampaikan untuk review dari PWH 138C ini apabila ada pertanyaan silahkan tanyakan di kolom komentar jangan lupa untuk like share, komen, dan subscribe wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh